Yan, mayroon tayong tanim na badila na sugarcane. Yan. Matamis, malambot. Sugarcane. Pwede na. Pwede nang kainin. Pwede nang sipsipin yung katas niya. Yan. Ibibinta natin yung iba dyan. Masarap to, masarap. Badila. Malambot na tubo. Yan, marami na lang pwede. Marami na rin tayong na-harvest dito. At mayroon na naman pwedeng i-harvest. Yan. Sugarcane. Badila.